agenge. Netai, amae awekchi Jehova kongoi amun kiaitu raini. Nebo aeng ko kirasub your life kong'eten itemi high school kotomo iwe okot ko. Ko kiakere ko ki chepto ne ming'in kole akiboti Bible. So it has been a challenge to me. Ko kiakerin i one of the mentors chebo women ichu. Kenai kele mami ole makiite yon kitinye Jesu. Ole kikitaunen ko mabo maana, ole mache ketaren nguni ko nebo kamanut. Support nemokyinigei raini, ko ma non kibire eut ak kewoche, ne serious, nemoche kemanden, kechut ng'weny kou murek, ak kesom kura kwa kila njia. Yon ndomi kolkol kikaikaitu ak ismailen sikokonech biik kura. Mau noton, mako kasarta ni nekichilu konda, kasarta ni makibire teket, kasarta nekibendi ng'weny asikesomchin Deputy President. Kitinye choronok chemi Nairobi, chebo emotinwek alak, bororiosiek alak, ko raini kemoche kecham bichoto sikochamech, maman? Ko yon kichome biik kebestos ot ak tugun chebo komonut. Yon ikose ile mi Nyamira, ongebe kenam eut. Yon kikose kele mi ole Ngurwoni, kebe kelian, ko ngebe kokere biik kole aba tinye support en gaa. Ko yon tinye chito support en gaa ko mabwone toek. So mako nguni kakibwar ak keuchany ak kelenchi Jehova konech kimnatet. En arawek chu kong'et kidogo, kemoche kekanabun ng'echerani konyo gaa. Mau noton, amoche asom choronokchuk cheu ane, chekikakisom kura amakinyoru, makinereche. Akot test, aniyai test, ak ieku namba 3 ko makiyai test. Makiyai, makiwe class ak isoman ak iyai test. Ko ieku namba 3 kameku namba 1 karon. Inerekchine inai namba 1 ako kimotenyu. Kou noton, ongiyan asikecheng support kikochi ng'echeret Arap Ruto. Kimoche Deputy President konyor kalyet en gaa. Amoche amwochi assurance bichon tugul chon kokinominaten. Matomi ng'echeret ak chemuket. Koamieit amun konai noton, moker ole kokonon nebo mwisho ang'alal. Amoche aberurok a chepyoso, ako akwek chechang omengech en ane. Amoche aberurok sikotoretok tugul. Ak obe en mutyonet, amatochin kakokan kapchi. Tuguchu.